Ia, e fiafia le agaga e faatalofa atu ai loa i lenei vaega o le aso i le afioga ia Tunaimatia Junior Vailoa. Ia pe iloa ai e Teniti Palagi ia Vaisi, malo le sopo, malo le onosai a Tunai i lenei vaega o le aso. Ia, faatalofa i lau Afioga Fagamua, ia faapea foi ia a le Sila Maimoa pe faafofoga foi a le mamalu tele o le tatou atunuu. Ia, mai lava i mauga tetele seia paia se aupito itiiti, ia, e le galo foi i le faatalofa i auauna totofi faauiga o faapena ona faatugapauliaga i so o se tafa o lenei kelope, ia, ona o le Atua ma Lona finagalo, ia, matou te ofo alofa ma toe faatalofa atu i lenei itula o le aso. Malo le onosai, ia faafetai foi mo le afio mai e tatou te toe mafuta i lenei foi vaiaso fou. Se pei uma o outou lea ua alega malulu lenei vaiaso alii Tunai. Ia, o le alo alii, ia, ia, na omai foi lea vaiaso ma le alo alii. Ia, ou te iloa o le vae savalivali o le alo alii, le afioga ia Galumalemana, ia, o lea lava e savilivili ai ma matagiā foi le kau, ia o le tau faafilemuina o le, o le, o le toeaina i lona maota foi le. Ia, e lelei, talosia ia, ia, ia utagia mai, uiga o le tau. E fua i ai lona vae māmā ma lona vae laalaa i lenei foi aso lua, aso lua. Ia, se i tuu mai se avanoa ia tatou ia malolosi e feofeoai pea. Ia, ma le isi mea o le alo alii e fulū faasoloatoa, ia, a o ke fai atu e le, e le foi ai le mea lea o le vae savalivali foi lele vaeatu paia o toeaina. Sure ia ia. Fai mai le tala a le isi loomatua, e, aga sa mia ua ko. Ae valaau ma le fafafine mai, e, o le gakula. O le mea aga soifua mai mai. Ioe, faamalo atu le Afioga i le Aloalii, ou te iloa lava la e pisi i ana galuega, tiute ma faiva alofilima. Ia, o lenei foi aoauli. Tunai, ia e le o toe po se lilo i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, i le tulaga foi e pei ona i ai lau tautua e ala i le taleni o le musika. Aemaise lava le tele o a tatou MTV po o music videos, lea o lo o sau faatasi ma au fatuga. E mafai ona toe faalauaitele aua e si tamai taimi lea na tatou talanoa ai foi lele i lau oe a ia musika, ia ma le toaiga sikaili foi lea e i ai le toaiga musika a lau Afioga. O le a le toaiga sikaili lea e te agai i ai ia Tunai mo le silafia e le atunuu? Ia, o le sikaili lava foi lele e masani ai tatou Samoa o le kiki faatusao ai kule. Ia, faafetai foi mo le faafesili. Aua i le taimi foi ua leva, ia o tatou ia i Samoa e masani lava e soifua mai lava ma feola mai foi i si o tatou atunuu. Ia, o Samoa o se atunuu fiafia. Malie lava. Ia, e o lua le mea lea o le fiafia ma le mea lea o le pese ma le siva. E le mafai ona siva se tagata faanoanoa. Malie. E le mafai foi ona e pese pe afai e te le o maua le lagona e te pese ai. Ia, e mai lava i le tuputupu ae, a, ia, e fiafia tele faalogologo musika, a, ia, o pei o mai ai lou laitiiti ou te maua uma upu o pese a tama tuai, a. O ai lau tama pese i aso la na e fiafia tele i ai Tunai? Ia, e pei o Kolumagave Misiluki Su'a, ia, o le tama, o John Parker, ia, o lakou tuai ngā, ia, o fai atu foi, e le tasi se musika na ou fiafia i ai. E ua manatua e se se uma koe ngā pese, I mean, koe ngā sikaili o musika. O tātou, ia, le i ai pese faa-Samoa, e i ai ma le pese foi lele reggae. Ia, ia. Ia, ngā o mai e lea o le aualii ia o le au pum faapao, le pi, le, fai mai le kala a le isi toeaina, se o pese tautatala foi, Ia, e ou te matauina i lau oe se kai, pei e aofia ai le tele uma o vaega ia Tunai. Ioe, ia, o le, e pei foi ona ou faamatala soo lava lenei tala, o au na faatamafai au e ou great grandparents. Malie lava. O mātua o le tama o lou tama. Ia, e tai 70 ma ona tupu tausaga o lou matua ma le toeaina. Sure. Ae la toe vaetamaina au foi lele, ia, o i ina la, foi lele ua ou ola mai foi i lou tamaitiiti, a, e talanoa faatoeaina ma faaloomatua mai le toeaina ma le loomatua. Tusa e vave ana e matua i ina e te le i laitiiti. Ua vave ai la ona fai ona ou matua ai i foi lele i talanoaga, ia, ma le faalogo foi i le loomatua ma le faasoa ma mea faapena. E oo foi la i le musika, o le loomatua e fiafia e pesepese foi lele i pese, ia o le lakou foi augatupulaga. Ia e pei ona i ai le pese lena o le aato, e i ai ma le isi pese na o le tini Saina. Ia e ma te taotooto lava ma le loomatua pei o pese na sa faamoemoe moemoe ai au foi lele. Ia pe e o le tini Saina la lele tapiana. Ia e tai pei e faapena. Ia na ou maitaua mai lava lea o nai fasi pese lena. Ia pei ona ou tago lea toe fau ai ia pese fou ma toe aumai foi, ia e manatua ai pea na. Lelei, tai 70 tausaga. O a ni lesona taua e maua mai le toeaina ma le loomatua i lena vaitau? Seumanu e e te iloa tatou nei na mafuta i o tatou grandparents, faapea foi great grandparents, e ese le tele o le lesona tatou te aʻo mai ai. Mali. Ia, o au o se tagata ou te molimau atu na ou failautusi mai aulotu faatoa ou ia 10 a St. Joe a. Ia. Ona ae sa tele tagata sa foi au ke le logovii a. Ia. A o lea ou te fai atu foi ona o lea ua ta oo nei i le mea lea o le aoga o le mafuta i matua a. Ei. Sa tele ina ofo ia tagata foi e faalogo i lau talanoa. Ia. I le faaaloalo o upu a. Ia. Ae e mafua mai la lea i le mafuta a, i le mafuta i matua ma faalogo i le faasoa. E le gata i lea, o mea o aiga, o tala o le aiga, o tala i le nuu, o faavaega mai o mea, a, e ese le taua, a, ia te au ia o le tele ia o le lesona, lea ua ou sau i le musika, o le tele ia o le aoga na ou maua mai ai ma ou aoao mai ai mai matua. O lona uiga la o le tele o musika ma faatuga ia o faatuga tuai lea ua e tago toe polesi foi lele ma toe faamatagofie atili. E i ai fasipese na na ou nofo ma toe fau mai ai, tuu i ai pito o le vaitaimi lenei. Ia, ma ma aumai ai foi lagona o lenei vaitaimi, ia, ua fiafia i ai le toatele o le mamalu o le tatou atunuu. Ia, aemaise la le pese lea o le aato. Ioe. Ia, aua ailoga e i ai se Samoa e le iloa uso le pese lea o le aato. Ioe. Ia, aua e pei o i le tatou, a, le tatou foi lele, o le, o i le gao muamua le tatou, tatou gagana Samoa i aso la Tunai. Sao lelei. A e le maua le aato e le mafai ona e laa atu e faitau se tusi a. Ia, ioe. E pei o le faavae lea o le e ao mai ai le faitau a. Ioe. Ia o le fasipese la lena o le aato a, ia ona nofo loa lea ma faifai upu foi e, Ia. e momoli mai ai le pese ma toe faamanatu mai ai si ou tina na tausia mai au. Ioe. Talosia o aoga lea pese i le uso ia Keni Mose. A, la sou silafia i le Susuga i le Alii Pule o le Tusi Limited. Ia, o le isi lena a le malolo ai masi lea i ai nei. A, ia, o, o, o tagata foi lava e foliga o, o ni agelu. Ia, ia, ia. Ae e matuitui foi. O lona uiga a tatou le faaeteete tatou te fago atu ai ma tatou ia. Ia, e leai. Ia, o se tasi foi o, o uso faipisinisi foi, a, ua iloga foi lona tulai mai. Mali. E leaga foi le tagata e kamali'i ma agamalie, ia, e, e te soso i ai i le toeaina e, ia, ia, ua talu lava foi ona ta le, le soga'i miti a le toeaina, ia, ua sui lava. Ua tele lava se sui. Ia, lelei. O le toatele foi o tama ma tinā matutua le itunai. Ou te iloa foi ua oo atu ni, ni lagona o nisi ia te oe i au faatuga. E i ai se toeaina po o se loomatua ua lua talanoa ma fai atu ia te oe i au faatuga i lenei vaitau? Ia, toatele, toatele nai i aosinasiga foi e matou te feiloai. O i ina foi e toe ugaʻiga ia loʻu vaivai e fai le fai faatino pea le musika, a, le kalegi i le laufofoga fiafia ma le fai mai ese le manaia foi o au fakuga, e ese foi lau sikaili ma ia ona o au ke faale ona ua ou maitau foi ua tele lava ina pepese i tamaitai, a. Ia. Ia ona ou faapea lea, ia e sili la ona ou ui atu i le isi itu lea o le faafiafia, a, o le, o le pese foi lele i gagana malie ma gagana, ia, o le isi la mea foi, e i ai si ou iloa laitiiti foi lele i mea o le, o le kelosia, a, ia, pei o i ina foi a faafofoga foi ai i nisi au fatufatuga, e tele lava ina faataamilomilo foi lele le, le gagana e tusi ai pese, a. Malie. Ia, ona o i ina foi na e faaaoga mai ai le filosofia, ia, ona o le taimi foi sa i ai i totonu o le, o le, o le kelo, a, kelosia. A. Lelei. I lenei talutalu fou, ia aua lea na, a, na pue ni au pese i Samoa po o le faatoa pue nei i Niu Sila? Ia, faatoa pue lava nei o ni pese i, i, ina ua taunuu mai foi i Niu Sila. O le, o le fia o tausaga o lou soifua lea na, na e, na e faapea ai, a, malie ia oe mami, leaga o le kalegi o lea e le mafai ona aveese, a, ae se i ou alu e faataitai lea mea pe faapei. E, pei lava o le 2017, a, Ia, I mean, ioe. 17, lea na release ai le pese muamua, e le i leva. Ia. Ona o se... O le pese lena o le mapu mai ai i galuega, e sao? Ia, sa. Leaga pei uma o au lea na muamua taga lau pese lena. E i ai le pese ou te le fia faatofa ona ou sau aumai ia oe muamua atu lava le pese lena. Ia. Ae na oso mai loa la le pese lea, pei o le pese lea na ugaina mai le musika. A. Kama lea. I le faalogologo atu i le pese lea i lenei vaega o le aoauli, a, e i ai nei suiga laiti foi lele faatekonolosi lea e i ai i totonu i. O le a le mafuaaga e tu ai le, le, le vaega lea i au faatuga i lena vaitaimi? 2017, o lea ua 2024, a, e toeitiiti lava alii atoa le 10 tausaga alii, a. Ia, ua e tatou te vaai lava foi i le itu e ave ai le, e momoli ai le feau. A, aua e pei o beat lava o pese o le isi mea taua lea. Ia. Ia, a fai mai tamaiti o le tumpisi lava le mea e sili. O le tumtātā le mea kaulia. A, lelei, i le taimi muamua na pue ai le au pese, e te le, i lau ia faalogo foi lele i ai, e te le i faatalalei i le puega o au pese alii Tunai. A, atonu o le tulaga foi lena e gaua'i atu ai ia taliga fialogo foi o le mamalu o le atunuu. Sa faigofie le pueina o lau pese muamua? Ia leai, ia ua ka leai aku. A, manatua foi o au ou te le i pese ai i se faaili pe Ia. ia e oo lava i si o matou aiga, si ou tama ma si ou tina, e leai ma se tagata pese e te maua ai. O lona uiga ua keke'i i le tou aiga. E oo foi lava i le matou nuu fai mai, sole o fea e pese ai. A pau lava le mea na iloa ai au ia i na foi vaitaimi, ia o le mo mea o taaloga, a, i le lakapi, o le voli ma mea tulaga faapena, aua e kalenia foi i taaloga i na vaitaimi. A o le mea lea o le pese, e faateia mai le kokili. E po o fea le mea na ou pesepese ai ou sau pepelo atu nei mea. Ia, ae le i faigofie le amataga. A. Malie. O le mea foi lea o le alu i le mic foi lele i totonu o le studio, e muliga foi le, e sao ai upu foi, e muliga foi le fefe le aitu. A o le a le mafuaaga ua tafa ai lou finagalo? O lea la ua alu se i pue lava sau pese. Malie, a, ua, ua leva ona ou fia pai se mic se i ou pese e faataitai. Ia. Ia na ou pese, na, ma, na i ai mea sa faaaoga ai matou i le, i le i uka i le Theological College i Moamoa, a, a o ma i ai ma Muliau Stowers, aua pei o, o le ma tausaga na Muliau na ma o ai i totonu o le Kelosia. O Stowers, o Muliau foi la, e lelei foi le pese. Ia. Ia na ma o atu lea faaaoga ai maua e, e le afioga foi ia Asiava, ia po o le fetalaiga a Asiava Akonio Tuipea, ia a o i ai i totonu o le Kelosia i lena taimi o ona vaaia le, le aoga faafesoasoani. Malie. E manatua lava foi ia lena toa manumanu o le, o le galuega. Ia, pei o i ina lava na aumai ai le agaga foi lele, ou te fia pese pea, a, ona ou te iloa, o lea ou te faalogo atu, e pei e tau manaia laitiiti lava foi lele ia, a, lata pese foi lele. Ia ma le isi la mea na tapesepese mai lava i pese o le leitio foi lele, pese e ai lava i le fale. Ae te i la ua ou sau loa i inei, ia o le, e pei o, o le susuga ia DJ Dave, a, ia ma le uso foi ia Tapunuu ia po o Koga Feausina, a, o matou lea sa, sa matou amata mai le Big Boys a, Ia. i le tausala. Ia. Na ou alu lea uso ai lau pese i ngā faataitai. Ia, ua keke'i foi la ia le au faalogologo sa i lena afiafi. Fai mai, sole, a, e le manaia moi lava alii ia. O i ngā la na ou pei na ou pese ai loa i se faili, a, pesepese a foi lele. Ia, ma ou faalogo atu ai, a, e leai, o au O oe lava lea. O au. So, mai le pese e kasi i le faili, tonu i lou manatu, o ai la na musumusu'a oe e te alu e pue sau pese? Ia, na sau loa si ou atalii malie, le taimi na ua vasega faaiu i Atherstone College, ua sue nei se isi e faia le Polyfest, a, le siva, le ausiva faa-Samoa a Atherstone. Ia, o au sa tele foi na faia mea ia o faafiafiaga autalavou i a ou te le i malaga mai. Ia. E i ai foi la si o'u iloa i mea ia o faafiafiaga, ia ona o mo mea o siva ma mauluulu ma mea faapea. Malie. Ia manatua foi la a fai mea ia o siva a le Polyfest, e tatau ona original pese. Malie. O le isi lena vaega na amata mai ai loa. Nonofo loa lea ma fatu loa pese i ina i le Polyfest. Ia. Mo vaai atu, a e le, o la e manaia. Ah, ona o lea ua ave i le tauvaga foi pese ma ua faalogo i ai. Ia na ou, i le taimi foi la ua pese atu ai i le faili, manatua foi, e taumafai lava le isi kamupese e kikina le isi kamupese. O ia, ia. Ioe. Aua lava foi ne i e trust ina tele tagata i totonu o mea nei o faili. Ioe loa. Ia atonu foi o lea e faafofoga mai ia, ia, ia le aufai faili. Ia lea ua ou tautino atu. E foi lele e te alu atu ma lou faamoemoe o oe o le kamupese lauiloa foi lele, e kikina lava oe i o a le faasese le ki, e ki i lalo le reverb foi lele ae pese roa lava le maika. E fai lava se mea e kikina ai oe. So, ia e faapena. Ia, ona i ai foi nai mea faapena, ou faapea, oh, e le sili lava lou alu. Ia, ona ou sau loa lea amata loa ona tusi loa ma le pese. Ia, ma pue loa i le taimi. Lelei. 2017. Lea ua 2024. A, mai lau pese muamua, ia, lea na e saunoa ai, taugata toe faigata. A ua a la lenei vaitaimi? Ua malie lou loto i lau taleni lea ua e iloa ua leva ona i ai, ae o lea faatoa faailu. Ia, aua e i ai foi nai isi o paaga ua, na, ina ua release atu pese ma amata ona hiti isi pese, a fai mai, Sole, o fea na gagā ai lau kalini o le toeitiiti e oti e lia. Ia, ou fai atu, ia, o le, e i ai le taimi o le Atua i le tagata. Malie lava. Ia, atonu foi na le i tupu i lena taimi o talavou, ia, ona sa, ia, manu foi e faatino foi i le tulaga faakamakama le kaleni. Ia, ua aumai foi ua fetaui le taimi ua tupu manatu, ia, ua matua foi mafaufauga, ia, atonu o le taimi fetaui ma le taimi talafeagai na faia e le Alii, ia, o le tali o le fesili, ia, ua maua ai seleni. Aua a silasila foi i luga o le YouTube, Ia. Ia, ua so o se mea ta te alu ai e oo lava i le tamaitiiti laitiiti foi lele e fai mai, him, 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 mum, him. Ah, ia. Ae le o nisi tamaiti lea e tause mai ai. Ia, e leai, aua e... E ta te fefe makamaka. E, o lea e fai mai ai le tala a le aualii, e fesili sao atu ai i lau Afioga pe o le sao ea lena o lau saunoaga i lenei aoauli. Ia, aua e fai pea le taua polokalame, aua ke faalogo. O lona uiga, o le taleni sa natia, o lea lava na elieli mai ia. A, ia aua e pei o le musumusuga lena e tofu lava tatou ma le mea o le, o le agelu tausi foi lele. A, e i ai lava la taimi ta te faalogo atu ai o la e musumusu mai, a tago atu pe le musumusuga. Ioe. Ia, aua o le, o le, o le talitonuga lena a tatou Ekalesia, a, e i ai lou agelo tausi e musumusu, ia a tuu foi i se isi itu faamataupu silisili o le Agaga Paia, Malie. Musumusuga a le Agaga Paia. Ia, ae fai mai foi isi o le mea lea o le loto fuatia ifo, e nofo i tua atu o ou taliga foi lele, a, e pei o i ina e te lagona mai se leo, fai loa, fai loa, a, pe fai mai aua, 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 aua. Afai la o lalona le mea lena, aua e te tago foi lele faamisi. Malie. Ae kauga lelei lau faalogo i le mea lena, a, e le o se aitu. Ia. E ese le aualii e feoai i le kūlua o Poma. A. Tunai, Ia. O le a se lumanai o lau musika, ia aua e le tumau ai se isi i sona malosi. Aua o lea na e saunoa o la ua i luga uma lava o le YouTube au faatuga. Sau saunoaga mo le au fia faa'iila taleni o lo o faafofoga mai i lenei vaega o le aoauli. Ia, aua e i ai le faaupuga faa-Peretania foi lele, it's never too late. A. Ia, e manatua o le siufofoga po o le leo. A e matua tele loa, ia atonu ua le tutusa ma le taimi a o e talavou. Ioe, ia, aemaise lava pe a faapea ua le niu ua loa ua le ua le toe tutusa le lafoga ma le faaleoga o upu. Ia, ae o le fautuaga lava ia, e afai o ia oe le kalegi, o au foi e le o se tagata e taofiofi, ma poto gagā, ia, aua e pei lava o le sami make foi lele i o i le nuu paia, na o masima e leai se mea e ola ai. Aisea? Ona e leai se isi vaega e kafe atu ai i tua. Mea na e oona wale ai le ngā sami ma ka'u o le sami make. E faapena foi le mea lea o le kalegi, a e le faasoa, e gata ai lava i ina. O le tele foi o i latou e fesili mai i lau fesoasoani, ou te fesoasoani ai i ai. O nisi foi e faatūtūgata faapea, ia ua ta matua, ia o ai a ita, ia, e pei lava ona ou fai atu, e i ai le taimi o le Atua i le tagata, ia, ma le musumusuga. E tofu foi tatou ma le kalegi ma le feau ua tuu e le Atua mo i tatou i lea taimi i lea taimi. Ia, aua le iloa po o au lenei taimi, ia, ae po o ai se isi o le a tulai mai foi i se isi tausaga ma, ia, a o pese lava ia, i ana tusia, ia, e tumau ai lava i ina e faavavau lava. Afai lava e le uma lenei lalolagi se umanu, ia, e i ai lava pese i ina. Malo faafetai, malo le saunoa Tunai. Sau upu mulimuli mo le tapuaiga a Samoa aua e le gata i inei i Niu Sila, ia o tatou la ua international koe global le mea lea ua i ai tatou. Ioe. Ia, e faafetaia lava le mamalu tele o le tatou atunuu. Ia i latou foi e lagolagoina ia ma fiafia foi i musika ma lagolagoina lou nei tagata. Ia, ua avea lava foi latou lagolago, ia, ua faatuputeleina ai le malosi e faatinoina ai pea le auaunaga ma le tautua. Ia, e momoli foi le malu i puega, ia, i nisi foi taimi e lape ai le auaunaga, ia, pe le taukamalii ni upu, ia, o le naunau lava foi. Ia, ae manatu lava foi, ia, o Samoa, ia, o lo outou titi faitama, ia, e magalo ai ni faaletonu. Ia, e moi lava foi ia te au, ia, e laitiiti faaletonu, ia, a o fofoga mua, ia, ia tele i ai la latou titi faitama aua o le tagata e sili ona faaletonu. Ia, ae momoli atu mai le taele o le agaga faafetai i le agaga foi o le faagaeetia i le mamalu tele o le au faafofoga i le Radio Samoa, e so o lava se tafa o lenei lalolagi o maua mai ai lenei faasalalauga, alofa tele ma outou. Ia alofagia foi e le Atua lavasiga ma faamoemoega uma, ia i ai Lona Agaga Paia e taitoaluaina i tatou nai lo mea uma tatou te faatinoina. Ia manuia lenei aso, Seumanu. Malo. Ia, o le a tatou mae tasi e pei ona e saunoa, Tunai. Ia, tatou feiloai pea i luga o fesootaiga faaneionapo. Ia, e pau lava le matou tuualalo mulimuli, ioe, ia e soso ese ma agaga leaga na e taumusuina lau afioga foi lele, ia tou te o i le agavale ae tou le o i le moa o le ala. Ia, e leai, o lea lava e kautatā lava i le moa o le ala vaeatu lau fetalaiga. Ia, lelei. O le a tatou feiloai pea i se aso muamua. Ia, ae manuia le toe foi atu i aiga o lo o faamuli mai. Manuia le taleni o lo o faaauauina pea. Ia, manuia foi le avasiga o totoe o lenei aso ma lenei vaiaso. Ia, o le a faapena ona fai, manuia tele lenei aso. Le Afioga ia Tunaimatia Junior Vailua, atonu e le o toe po malae i le tulaga, ia, pei ona i ai foi lana ia taumafai i le taleni o le musika, e le gata i totonu o Niu Sila, ae faapea foi, ia, le tele o atunuu o le lalolagi. Maua faatuga a le Afioga ia Junior Vailua po o le Afioga ia Tunaimatia i luga o le YouTube.